Lompek dibari besitumpu cancang dibari balandasan sambah dibari betumbuhan katuan sutan bagindo basa tumbuhan sambah. Sungguh pun tuan surang nan diimbau dek kampung barajo kadi nagari bapaga undang-undang laya jebatin samo kana imbau katuan ditibokan. Tagah de imbau nan sakali de awal kato nan sapatah salam tatabua kana rami sambah tajelo kana rape di laya samo tadanga di batin samo tembau. Aluaran niat nanjo nazar kawo sangajo dalam hati samonyo akan disampaikan nan kato iyo ba itu namun ba ato anyolai. Tabanglah burung borak nuri datang nan dari timur Banten paruh bapalui dengan perak inggok di pohon kayu basi tumbuh di timur alam nanku sapohon jo bungo cengkeh sananlah upa taduang makan bakilik-kilik tidak tampak di lingkung batu ampah putih batu batulih basuratan cetakan Sultan Aminullah memakai mangkuto kabasaran baju biludu reno palangai ilanglah aka sekutiko sasak batenggang jo nagari musawa kaba baritonyo dilawi sampai ke daratan. Ayo matuan sambah jo simpuh dari kami bagi sagalo kehormatan ialah niniak nanjo mamak sarato sanak jo sudaro pihak di kami si pangkalan juaro pitunggua samo pulo kulan siang sudah kami lapih panggilan sudah dijalankan kepada anak nanjo bapak kepada kai nanjo baik sarato ipa nanjo bisan ba maga di hari nan bak kini nan bak pepatah di nan tuo jadi ibarat di nan tahu kain sebidang bujo sangka dibari bajambua banang pakaian putih di malako raminyo pasa dek saudaga elok sabuang batuak janang rancaknya elek bajuaro babuni tarempet di mahligai gandang di palu jocumanti di palu sajo di tengah-tengah takajui burung ateh udaro ateh maligai rajo batak itu perintah rajo gitu bisaf banamo duo lirik banamo ampe kadudoan minyak nanjo mamak karano juaro mudo katangah sarato jo adatnyo nyampang basuo tak ereng tak gendengi tadok tabulakangi tada ulu takudani ampun jorila nan baminta izin jemaaf nak babari sakian bana diantar sampai perutuan Yo masutan sati sepanjang perundangan sultan nanta anta kapado ambo di dalam waktu iko kini lama bak raso santan matah manih bak raso pisang masak bagai tingguli ayat tabu nan bak papatah di nantuo hutang de ambo malayakan timur nan duo jo sulatan barat je utaro panyudahi sampir palahan tigo jurai sajurai kalua agam sajurai kaluha tanah data sajurai karanah 50 di dalam alam Minangkabau. Kalau ba itu kato sultan kato di bau jubu pakat ba itu adat nan biaso sultan mananti dada ulu. Ayo matuan Pak edah bana dianta sampai paham diadu bakeh tuan nan bak pepatah dinan tuo jadi ibarat dinan tahu utang diambo menyampaikan kayu banamo erak gembang buahnya intan nan jo padi indah nan bukan alang-alang baturap jo ameh urai eran lah kita memandangi tapatan putih dari langit. Kalau ba itu kata tuan mendengar rundengan dari tuan sanang rasanya dalam hati rasu diureh ayah mawa bagai disiram ayah ambun. Kata tuan bau jamu fakat kepada niniak dan jamu mak lakih segiro lah hendaknya dan lamu kami menanti. Ku itu iyo di sultan itulah kato sabananya tapi sungguh samantang pun ba itu. Tingkah batingkah bagai gandang sawo menyawo bak calempong basalisiah bagai kilangan di situ bunyi mangko ka elok danga adek sultan ka jawabnya. Sultan Iskandar Jolong datang maracak kudokan nagari memakai baju guntiang kaliang basarawa suto biludu bakilauan ditimpo paneh kilaulah matu dek memandang indak tacaliak batantangan bagai menantang matahari.
Kalau ba itu kato sultan nan tuo samo dimuliakan nan gadang samo dibasakan nan mudu bake bakyo kato ndak dapet basi gului pulang maklum bake sultan. Ku itu iyo dituan itulah kato sabananyo nan bak pepetah dinan tuo jadi ibarat dinan tahu ado pulo sebuah lai danga dituan ambo katokan. Kayu gadang ateh gunung tumbuhlah pinang jatuh jati buah satu batang pun satu pucuk jawarai penyudahi. Kalau ba itu kata tuan bana di mano nan kadatang rusio di mano katibonyo katokanlah kato salah satu nak senang pulo hati kami pulang maklum pada tuan. Kalau ba itu kato sultan itulah kato sabananya. Mandanga rundiang dari sultan lama bak raso santan matah manih bak raso pisang masak bagai tingguli ayat tabu danga dek sultan kajawabnya. Sultan Kadir Rajo di hulu duduk di atas anjongan tinggi memakai mangkuto keemasan itulah rajo nan usoli musawa kaba barito dari lawi sampai ke daratan. Kalau bak itu kata sultan sambahan sultan nantun iolah bana cupak nan samu kito isi adat nan samu kito pakai padang tapaci di pandeka rasio tapaci dinantau bana diganggam niniak mama sultan mananti lada bulu. Ku itu iyo dituan itulah kato sabananyo tingkah batingkah bagai gandang sawa manyawa bak calempung basa lisiah bagai kilangan di situ bunyi mangko elok danga dituan sebuah lai. Bungo sekuntum dalam bulan buahnya intan nanjo padi indah sekali cahayonyo cahayo tagambah ke lautan eran lah kita memandangi antah barapo haragonyo harago setimbang di nagari. Kalau ba itu kato tuan bau jamu pakat kepada nenek nan mama sanang rasanya hati kami hanya sebuah nan diminta laki segiro kembalikan kami terima bayak-bayak tando alamat putih hati. Kok itu iyo di sultan itulah kato sabanyanyo danga dek sultan kajawabnya. Cincin aki parmato intan sesuai sajo di kalingkiang bakisa kajari manih lah panuh jari kaampeknyo ikiknyo amih rang malaku. Kalau ba itu kata sultan sabalah sultan sakutiko katu dibawa jemu fakat kepada niniak jomama antah lambe antahnya lakih batamu katu salah satu pulang maklum bagi sultan. Ku itu iyo dituan itulah kato sabananyo nan bak pepetah dinan tuo jadi ibarat dinan tahu. Tabanglah burung kadaratan putih andai marang nan punyo paruahnya intan nanjo padi sayuk baturap ayat ameh indah nan bukan alang-alang burung pusako raja kita. Kalau bak itu kata tuan membawa jamu pakat kepada nenek dan mama sananglah pulo hati kami kato bawalah jamu pakat bana ambillah jebayo dalam adat ambo nanti tuan. Kok itu iyo di sultan itulah kato sabananyo danga dek sultan kajawabnya. Limau hantu suku panjatan tumbuh di lereng gunung di panjik siamang panjang tangan digai galah patah tiga kayu ditanam rajo langkat sanan balai pengadapan adat kebasaran di nagari. Kalau ba itu kato sultan adat tertib salamoko kato dibawa jemu fakat bana di